Iya. Oke bos, hari ini kita mau mancing bos ya. Hari ini kita mau mancing di muara lagi. Kita mau ngambil udang dulu bos, pakai serokan. Hari ini bawa 2 tackle aja bos, karena kita mancingnya nggak terlalu lama. Kira-kira ini jarang upload video dikarenakan baru siap panen bos, baru siap panen dari sawah, jadi belum bisa upload video, dan sekarang udah baru bisa. Oke bos, ikuti kelanjutannya terus bos ya. Let's go. Sore bos, strike bos. Hah? Icor. Kan icor si luntuk. Dapat juga pak, ditahan. Strike pertama Ditahan. udah Limis. iya dorong Eh, apa nih Ces? Oke, dapat seluntuk lagi bos. Kalau di sini namanya kan seluntuk. Kita ambil yang ini. Mancing di sini bos. Ada.
Kanila bos. Kanila. Tap. Ternyata di sini banyak ikan nila juga ya. Spot yang kedua. Lingkom dua besan lah. Geleng-gelekin dudikin orang. Sorry ding. Sari ding papan. Never see. Rembulan. Ikan bulan bos. Dapat gabus bro, tapi saya nggak kerekod, nggak nyangka di sini ada gabus. Saya lumayan lah. Anong lupa routing sunat. Ya.
bosku. Jangankan mengirim